Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante o rugna sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan. Asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po kita para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen.
Glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces he has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin naotob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumoto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasaalan, ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang. Isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot ni Princess Barnuevo, Paula Marie Perillo and family, Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, Helen Miralles and family. Special na kagadan sa dulot ni Jefferson Ryan Lee for good spiritual and physical health
and safety of my family. Sa kahagadan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special na kahagadan, dulot ni Rosa Tang Lee, Joaquin Lee, Judy Remlin Lee, Jimson Ronald Lee, Rowena Lee, Bianca Louise Lee, Cheska Joy Lee, Christian Jenson Tanyada, Jacqueline Rose Tanyada, Andre and Lot Garcia and family, Princess Barnuevo, for guidance of the Holy Spirit, for successful exam of May, dulot ni Mayet. Para sa kapayngaluan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Salvador Sr., Alma, Leonardo, dulot kan Marceliana family, Gloder Marlo, dulot kan Obsequio family, Nestor, dulot ni Emmy Ribaya and family, Evelyn, dulot ni Evangeline Ebrada, Shirley, Melesio Jr., Roland Bendon, dulot kan Asopardo Cantara family, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Victor, dulot kan Baliktar family, Eugenia, dulot ni Helen Miralles and family, Josefina, dulot kan Mendoza family. Banwaan in Diyos, matindog po ang gabos, asin awito ng awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin ka naki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagulang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro ka ng Espiritu Santo, mapas sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa indo kabos mga tugang. Maray na agaman po, Father. Ako unta, an sa tong mga kasalan, nga ning magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kang managsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tawong marhayan buot, inuomaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika,
pinapasalamatan ni ika, huli kan dakula mong kamurawayan, kagurang na na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang na na aking bugtong Heso Kristo, kagurang na na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama, ika na nagpapara kan makasaalan kan kinaban, kay raki kami, ika na nagpapara kan makasaalan kan kinaban, ako ang samong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kay raki kami, ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanan orog kahalangkaw, Heso Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. O Diyos na nagbunyog kan mga manlain-lain na nasyon sa pagpahayag din pagtubod sa imong ngaran, itugot mo nan mga namundag liwat sa tubig kan bunyag, magin saro sa kaimbudanin puso asin sa kabanalan gawi. Huli kay Yesu Kristong, kagurang nanyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanakonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyagon yato an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Mantang ang lupog na rahay nakakabit ki Pedro, asin Juan, ang mga tao panunin pagngalas, nagdaralagan sa sainda, duman sa porteko ni Solomon. Si Pedro pagkahiling sa mga tao, nagtaram, mga Israelita, ta daw ta ini pinaggangalas nindo, ta daw ta kami hinihiling nindo, na garo baga kami ang nagpalakaw kan lalaking ini, sa samuyang sa diring kapangyarihan. Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob, ang Diyos din sa tong mga magurang, iyo ang nagpamuraway sa iyang surugoon na si Jesus. Siya sa indong pinasaluiban, asin isinikwal sa atubang ni Pilato, kan pinagmarahay kaini na siya pabutasan. Pinaghabuan nindo ang santo, ang banal, asin hinagad lugod nindo, na pabutasan ang paragadan tao. Ginadan nindo ang kagtaunin buhay, alagad binuhay siya liwat nin Diyos, kami mga saksi kaini. An sa iyang ngaran, asin ang pagsarig sa ngaran na ini, nakapakusog sa lalaking ini, na sa indong midbid, asin sa indong nahihiling. Ang pagtubod niya kay Jesus, iyo ang nagpaumay sa iya, siring sa nahihiling nindo gabos. Alagad mga tugang, aram ko na iyan ginibo nindo, huli taday kamunin pakasabot, siring man ang sa indong mga puon. Sa siring na paagi, inutob ni Diyos ang sa iyang sinabi sa mga propeta, na ang sa iyang Mesiyas dapat na magtios. Kaya magsulsul kamo asin magbakli, tanganing maparaan sa indong makasalan, asin tanganing itaonin kagurangnan, an panahonin karangahan, dangan isubol ang Mesiyas na itinuga sa indo, si Yesu Kristo. Kaipuhan na siya magdanay sa langit, sagpud na umabot ang panahon, na mapakarahay ang gabos na bagay, siring na ipinahayag ni Diyos sa nguso kan mga banal na propeta, kaidtong panahon. Si Moises nagsabi, papatubuon nin Diyos na kagurangnan sa tahaw nin mga tugang ang sarong propeta na siring sako. Hihinanyugon nindo ang gabos sasabihon niya sa indo. Asin andai maghinanyog na propeta, hahalion sa banwaan. Ang gabos na propeta magpuon ki Samuel, nagtaram mandapit kan mga aldaw na ini. Kamu mga aki kan mga propeta, asin nagmana kan tipa na ginibo nin Diyos sa saindong mga magurang. Kan sinabi ni ki Abraham, huli sa imong kapag-arikian, magiging paladan ang gabos na banwaan sa kinaban.
Inot, huli sa indo binuhay liwat ni Diyos ang sa iyang surugoon. Tanganing darahon sa indo ang bendisyon na iyan. Alagad, kaipuhan na lambang saro sa indo, rumayo sa kasalan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Diyos na kagurangnan, makangangalas ang sa imong ngaran sa bilog na kinakban. Diyos na kagurangnan, makangangalas ang sa imong ngaran sa bilog na kinakban. Diyos sa samong kagurangnan, mamurawayon ang sa imong ngaran sa bilog na kinakban. Ano ang tao ta ginigiromdom mo, o an aki nin tao ta inaataman mo? Diyos na kagurangnan, makangangalas ang sa imong ngaran sa bilog na kinakban. Ginibo mo siyang hababa sa nang kadikit sa mga angheles. Asin kinurunahan mo nin kamurawayan asin kaumawan. Pinasakupan mo sa iya ang gabos na lalang nin sa imong kamot. Gabos na bagay ibinugtak mo sa irarom nin sa iyang mga bitis. Diyos na kagurangnan, makangangalas ang sa imong ngaran sa bilog na kinakban. An mga karnero asin baka, an gabos na hayop sa daga, siring man ang mga gamgam sa kalangitan, ang mga sira sa dagat, asin gabos na naglalangoy sa kadagatan. Diyos na kagurangnan, makangangalas ang sa imong ngaran sa bilog na kinakban. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusip kan duwang disipulos ang nangyari sa dalan pa Emmaus, asin kung paano namin bidninda si Jesus sa pagbaakan tinapay. Nag-urulay pa sinda dapit kay ni Gabos kan si Jesus nagpataw sa sainda asin nagsabi, mapasaindo an katuninongan. Nagkakurubhanan sinda asin natakot sa paghuna ninda kalag an saindang nahiling. Si Jesus nagsabi, ta daw tanakubhanan kamo, ta daw tanagalang-alang an sa idong mga puso. Hilinganin doan sa kumang kamot asin bitis ako tunay na uya digdi. Kaputanin do ako. An kalag ding laman asin tulang. Alagad ako igwa. Siring sa sendong nahihiling. Pagkasabi kay ini, ipinahiling niya sa indan sa mga kamot asin mga bitis. Huli sa dakulang kaugmahan, garong day sinda magtubod, nagkamurungnan. Si Jesus nagsabi, igwa ka mo dyan nin kakanon, tinauan siya ninda nin sarong pedasong sira na inasal, kinua asin kinakan sa atubang ninda. Danga nagsabi, iyo ini an sinabi ko sa indo kan uya pa ako sa indo. Nakaipuhan mautob an gabos na nasusurat dapit sako sa tugo ni Moises, sa mga propeta asin mga salmo. Pinaliwanagan niya an sa idang isip, tanganing masabutan ninda an mang kasuratan. Nagsabi sa inda, susog sa nasusurat, an Mesiyas magtitios. Si katulungal daw mabubuhay liwat asin sa ngaran niya irurukyaw an pagsulsol asin kapatawadan nin mangkasalan para sa gabos na banwaan puon sa Jerusalem. Kamo mga saksi kay ni gabos. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na aga sa idugabos, mga tugang. Kadaklan na beses, mina maut niya to an katurinongan. Minamaut niya to ini, ninhuli ta kinakaipuhan niya to ini. An sa tuyang mga kalag nagaagrangay,
para sa, in a way, peace and tranquility sa buhay niya to. Na ang makapag-provide sana, of course, iyoan sa tuyang kagurangnan. Ining katulinongan ni ini, oftentimes, napapara kan kadakol-dakol na mga concerns, kadakol-dakol na mga disappointments, kadakol-dakol na mga failures sa personal na pagkabuhay, sa pamilya, sa professional na pagkabuhay, asin sa negosyo. And since nagukulang kita sa skills na magsabat o maghampang kining mga pagbalo na ini sa buhay niya to, we oftentimes lose control or the ability to be peaceful, as in minsan nga ni naapektuhan pati yan sa tuyang pagturog. Tagani na mabalik ang katurinongan na ini, kinakaipuhan niya to an sa tuyang kagurangnan na nabuhay liwat. Tanganing matawan kita nin bagong buhay. Tanganing matawan kita nin katurinongan, kinakaipuhan niya to si Jesucristo na nabuhay liwat hali sa mga gadan. Asin an katuninongan kung hilingon niya to, iyo ini ang pinakaenot na regalo kan sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo na nabuhay liwat. Nadangog niya to iyan sa tuyang ebanghelyo. Si Jesucristo nagpahiling sa iyang mga disipulos, pakatapos na siya mabuhay liwat, asin pinag-asigurar ini mga disipulos na ini na siya buhay. Prior to this, kung magirumduman niya ito kasuhapon, pinag-istorya sa tuya, itong experience kang duwang disipulos pasiring duman sa dalan, pasiring sa Emmaus. Na kung sain, mamunduon ining duwang disipulos, takot, kaya nga ni naghali sinda sa Jerusalem, babalik duman sa pinag-istaran ninda, ninhuli ta, disappointed sinda sa nangyari. They were hopeless. Taining si Jesucristo na pinagtauan ninda, pinagkaagan ninda, nin paglaom, nagadan. As hindi sinda makatubo duman sa pinagsasabi kan mga kairiban ninda na nabuhay liwat si Jesucristo. That is why, when Jesus joined them, they ninda namid bidan. Pero ang sa tuyang kagurangnan, very patient. He patiently instructed the two disciples kung ano ang dapat mangyari. Kung ano ang dapat na pag-agihan kan Mesiyas. Dangan nabuksan sa indang isip, namid bida ninda an sa tuyang kagurangnan. Dangan nagpasiring sila sa Jerusalem, as sinadangog niya to ining ebanghelyo na pinagdidetalye kung ano ang nagsunod na pangyayari. Kan hinagad ni Jesucristo, nakaputan an sa iyang mga kamot asin mga bitis. Na-verify kan mga disipulos na siya mananggad itong midbid nindang kagurangnan. And then Jesus gave them peace. Sa iyang mga parasunod asin sa gabos na tawo na minagather sa iyang ngaran. Asin ano ang epekto kan katuninongan na ini sa mga disipulos? Nagkusog sinda, nawara sa indang pagkatakot, nagkaigwas sinda nin kusog din buot, na ibalangibog an sa tuyang kagurangnan. Na iyo naman ini ang pinagdidetalye sa tuya kan enot na pagbasa. Pinagpahiling ang kapangyarihan ni Jesucristo sa paagi kan mga disipulos. Malangan ibaga si Pedro asin si Juan, binulong itong paralisadong tawo, paralisadong lalaki, duman sa gate kang Jerusalem, dangan namid bidan kan mga tawo, an kamurawayan kan sa tuyang kagurangnan. Ining regalo nin katuninongan na pinagpaparahagad niya to, and rightfully so, pinagahagad niya to para sa tuyang sadiri, it is not meant to be kept palan. Siring digdi sa mga disipulos na pinagtauan nin regalo, nin katuninongan kan sa tuyang kagurangnan. It is meant
to be used. Ining katulinongan, kung tinatauan kita kan sa tuyang kagurangnan, nagtataw sa tuya ning kusog nin buot. Nagtataw sa tuya nin serenity, pagiging kalmado. But it must not stop there. Kinakaipuhan man niya itong gibuhon sumaginibo kan mga disipulos na maging maisog man sa pagproklama kan marhay na bareta. Natabangan man itong kapwa na nangangaipo, na magtubod asin magtiwala sa satuyang kagurangnan. Kung igwa siguro kita na tatauan man kan mga bunga, kan katuninongan na iyan, lugod itong mga tao na nakikexperiensya man nin grabing kagabatan. Lugod ipangadji niya to na magkaigwanin katuninongan asin matabangan niya to itong mga tao na may makuring kahilangan. Itong mga tao na nag-experience nin depression. Itong mga tao na nag-experience nin disappointment sa indang buhay. Itong mga tao na nag-experience nin kadakol na pagbalo. Nin kadukaan asin kadakol pa. Tunay ang satuyang buhay, pano nin katibaadan. Tunay ang satuyang buhay, pano nin agyat sa satuya. But we have to place our hope and trust in the God who loves us. As in lugod ining pagkabuhay liwat kan satuyang kaguran, maka-inspirar sa tuya that we live our life joyfully and peacefully, offering our help, offering the same peace duman sa mga tao na nangangaipuhan kaiyan na maray. Hagadon niya to ang grasya hali sa satuyang kagurang na nabuhay liwat, nalugod iyo ang magtaunin buhay sa satuya. Pero ang buhay na iyan dapat man na iheras, dapat man mamatian kan satuyang kapwa. Tatunay mananggad, kung mahiling ini, ma-experiensyahan maninda na si Kristo na buhay liwat hali sa manggadan. Amen. Magpamibikaw mga tugang, tanganingan sako asidan sa inong atang, mako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan na naatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibi kami, kaugaying akua ang mga sakripisyo na maugman niya mong dinudulot para sa mga namundag liwat, asin sa pagpahidali kan langit no natabang, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, batano sa sinagkakaligtas, ni kakagurang na ni pagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ngani mas mamuraway na harubay, urog ng gayo sa mga panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, dinulot na sakripisyo. Ta siyang gayo ang tunay na kordero,
na nagpara kan mga kasalan kan kinaban, sa pagkagadan rinong pagnyaan sa mong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat ibinalik an buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nagugma an gabos sa bilog na kinaban, patingani an mga lagitno na virtudes, asin mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit as sindaga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos da kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay asin magpasalamat binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, magako kamo gabos, asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan. Kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat, na pinapaghanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, na mimibi kami, tanganing kaiba, di Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tuba na kapagayagaya sa imo, magkanigo maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangahas kitang magsabi, aman niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang gatoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mugmang paglao masin pagdatong,
kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katurinongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katurinongan itinataw ko sa indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya patuninong asin magkaburonyo, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katurinongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda din katuninongan. Peace be with you po. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen. Please kneel. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude,
You loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did his power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in his power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. Kagurang nanin na nyugaan sa mong mga pamibi, tanganing unurog kabanal na hunglunan kan sa mong pagtubos, magdara sa mong tabang sa buhay ngunyan, asin magwaras din mang kaugmahan sa good paman. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon yato sa mga misa ka nakaaging Webes, nag-abot sa 4,645 pesos asin 5 centavos. Anaambag yato sa 6 p.m. Mass, 4,645 pesos asin 5 centavos. Ang second collection nag-abot po sa 2,305 pesos. Steering man available na po sa satuyang parish office ang 12 inches na imahe ni San Judas Tadeo. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous na tig 2,900 pesos, 2,700 pesos, 500 pesos. Jaime Daniel, 300 pesos. Diyos mabalos po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan, na Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya.